Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. 2015 kum thimnak lio nakin 2020 thimnak ah Chin ramkulh chung tangka hmanmi a tam deuh. Hakha sii-inn phak lai lamchak ah Hmawngtlang khuami kum 32 upa hri in aa awk. Tukum Merry Christmas cu biakinn lawng ah tuah a ngah lai. Hakha khuachung hotel quarantine ummi minung 37 an si cang. Hakha khuachung zarhkhat ah voikhat biakinn ah pumh a ngah cang timi thawng pawl an rak si lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. 2015 kum thimnak lio nakin 2020 kum thimnak ah Chin ramkulh chung tangka hmanmi a tam deuh. 2020 kum Myanmar Party tling democracy thimnak ah Chin ramkulh chung in Commission zung nih tangka hmanmi sing thonghra fai a si i 2015 kum thimnak lio nakin a tam deuh tiah Chin ramkulh thimnak zung Secretary Pu Lin Cho sin in thawng kan theih. Pu Lin Cho nih Chin ramkulh hi milu kan tlawm nain thimnak ah tangka kan hmanmi hi a tam ngai. Thimnak ah peng dang le ramṭhen ramkulh pawl zong tangka hi hman dih cio a si nain a tlawmtam in kan um. Chin ramkulh chung tangka kan hmanmi a tam khunnak zong hi hmundang bantuk in motor, motorcycle pawl fawizaang in hlan awk a um lo. Cun lamsul lei zong ah harnak le tlamtlinlonak tete um caah a si bik ko tiah The Hakha Post ah a chim. Tutan thimnak hi 2015 kum thimnak lio i tangka hmanmi nakin tutan thimnak ah tangka hmanmi a tam deuh. 2020 kum Myanmar thimnak ah Chin ramkulh chung in Hluttaw palai independent tel in minung 171 an i zuam i hi chungah NLD nih a tam cem teinak a hmuh tiah commission zung in theih a si. Hakha sii-inn phak lai lamchak ah Hmawngtlang khuami kum 32 upa hri in aa awk. Hakha khuapi sii-inn pi phak lai lamchak quarter pawng thingkung ah Thantlang peng Hmawngtlang khuami Pu Sang Tha Hu kum 32 cu 2020 December ni 15 ah hri in aa awk i a nunnak a liam tiah thawng theih a si. Hi kong he pehtlai in Hmawngtlang khuami Saya Chan Hei nih Zeiruang ah dah hrin a awk hi a si ti cu kan thei kho lo. Amah hi zu a ding pahmi a si i zu nih a molhpimi a si kan ti hnga maw? Cun a nupi hi Salen khuami a si. Nau an ngei i Hakha ah an rak tlung. Zu a din pah tikah a nupi cu a chungle nih an lak ṭhan. A nupi an lak ṭhan tikah a lung a fak i zu pehzulh in a ding. A nu le pa nih an chim ning ah zan hnih chung hi aa hngilh ti lo. A tha a dih, a tha a ther i si zong aa thlaih. A zaam ṭhan i an tlai kho ti lo, a hmu zong an hmu ti lo i atu bantuk in a cannak hi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Atu hrin aa awkmi pa hi fa pakhat ngeimi a si. A ruak hi Hakha ah an vui lai tiah theih a si. Betty Mang Hlei Ṭial ka si. Tukum Christmas cu biakinn lawngah tuah ngah lai. Tukum 2020 Christmas cu minung 30 nak tlawm in biakinn lawngah cozah nih tuah khawhnak nawl an pek hna tiah theih a si. Hi Christmas tuahnak ding kong he pehtlai in Hakha penguk zung lutlai U Min U nih tukum Christmas cu biakinn lawngah tuahnak nawl kan pek hna. Hi tuah tik zongah hin cozah nih zulhphung a sermi ning in tuah a si lai. Minung 30 nak tam in tuah cu a ngah lai lo. Cun biakinn ah si loin mah le sang, veng ti bantuk in tuah a ngah lai lo. A tuahmi kan theih hna ahcun upadi ning in tazacuai an si lai tiah media thawngfianhnak ah a chim. Atu bantuk in Christmas tuahnak ding hi minung 30 tiang lawng tuah khawh a si caah Khrihfabu leikap in cun harnak an tong ngai hna. Mizapi in tuah awk a ṭhat lo ti lo ruangah cheukhat Khrihfabu cu satu in thah in Khrihfabu member zapi sahleh ding in timhtuahnak a ngeimi zong an um. Cheukhat Khrihfabu cu member minung pawl kha Christmas ni caan mehhang cawknak ding caah tangka in pek a timi Khrihfabu zong an um tiah theih a si. Ngandamnak le zaanglek zung nih November thla ah minung 50 tiang hi cu Christmas ni ahcun um khawh a si lai tiah ca an rak chuah bal nain cu ca an rak chuahmi cu COVID-19 zawtnak hi ṭumlei a panh rih lo a hlan bantukin a si peng ko caah minung 50 tiang ca an chuahmi cu minung 30 in an ṭum ṭhan tiah theih a si. Deborah Sungmi ka si. Hakha khuachung hotel quarantine ummi minung 37 an si cang. COVID-19 zawtnak kong he pehtlai in Hakha khuachung ah hotel quarantine in a ummi minung 37 an si cang tiah rianngeitu hna sin in theih a si. Rianngeitu pakhat nih Hakha khuachung ah hotel quarantine hi hmunli ah kan hon. Hi hmunli ah atu hi minung 37 an um cang. Hotel quarantine hi cu anmah tein a dihmi i liam dih a si. Cozah lei nih bawmhnak pek an si lo, tiah The Hakha Post ah a chim. Atu Hakha khuachung hotel quarantine an honnak hi Junction Guest House, Mingala Guest House, Center Guest House le Zue Guest House pawl ah an si. Atu an um tam biknak hi Zue Guest House ah a si. Atu Hakha khuachung i quarantine a ummi dihlak minung 474 an si tiah kan theih. Ngun Tin Par ka si. Hakha khuachung zarkhat ah voikhat biakinn ah pumh a ngah cang. COVID-19 zawtnak runvennak caah tiin caan zeimawzat biakinn chungah pumhkhawmhnak nawl phihkhar in a um hnu zarkhat voikhat pumhkhawmh khawh dingin cozah lei rian ngei hna nih nawlpek a si cang tiah Hakha peng penguk zung lutlai U Min U sin in thawng kan theih. Biakinn chungah pumkhum khawhnak nawl hi caan zeimawzat cu phihkhar piak a si. Phihkhar a si zong hi COVID-19 zawtnak runvennak caah kan tuahmi a si. Atu cu cozah lei zong nih nawlpek a si cang caah thlakhat voili in pumh a duhmi nih pumh khawh a si cang tiah The Hakha Post ah a chim. Biakinn ah i pumh a ngah cang nain a hlan bantukin minung a bubu si loin minung 30 leng a ngah lai lo tiah theih a si. I pumh tik zongah ngandamnak zung nih nawl a chuahmi zulh buin i pumh a herh tiah a cunglei mi pakhat nih a chim chap. Tutan Hakha Net thawng kan chimmi cu mah vial hin kan ngol rih lai. Zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Christmas lawmhnak daihnak nan cungah um ko seh. Simon Biak Cin Sang ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno.